Mana jago-jagonya lagi? Masih ada gua, Bang. Oh, jadi abang jagonya? Nah, iya, mengapa lu? Kalau kasih juragan aja masuk. Enak aja masak masuk. Eh bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemancingan. Lah iya. Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Bang, emang benar dulunya rawa karena tempat pemancingan. Oh, begitu? Bang, pemancingannya ada di Kali Pasir. Biar kata gue badan gue kurus kayak cacingan, tapi cewek sini makan nasir. Lah, yang mana? No, yang kuning. Yang kuning. Eh, digeli sama lu. Emang apa? Eh, di sini gonggo, di sono gonggo. Gonggo hitam jangan abang matiin. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datang kita kalau bukan dari mati turun ke hati? Ini hari nggak usah kita, Bang. Kita buktiin siapa bakal mati. Jago juga lo. Hah, hebat bener lo. Gol. Hah. Hah, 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 lo.